Meiner Meinung nach sin an un för sich die bedeutendsten Reliquien och die, die bei uns em Kölner Dom hänge. Die Gebeine, wie mir Chreste gläuve, der hellige Drei Künnige, drei Künnige, die der Herrgodd gesinn han un die dann symbolisch immer doför stundte, wann en Aachener Kaiser oder Künnig gewählt woodt, om eeschte Wäg noh Kölle ze trecke. Hee em goldene Schrein han mer se. Un dat Leed dozo pass genau. Wigg wor der Wäg vun Bethlehem hee zo uns noh Kölle, em goldne Schrein, em huhe Dom, sin noh se uns die Hellige, Kaspar, Melchior, Balthasar, Halle, Halleluja.